Tay, mayong adlawon, sa diin magto? Salamat na ni, mga mangayam kami kumanala nga dawat bugas gani. Pigado gid, tay? Pigado kami bugas, nakas niya. Sa diin ka mangayam? Sa bukid ka itom ra? Ano ngaran ka bukid ra haw? Ako na ulo, nabiti ra, ito sa Piakbal, bangan pa ito. Amo ra ang Balabag, eh. Oo. Ti, di ka lang mangayam run, eh, may gamay kami nga pang-Christmas kanimo. Batuna amon gamay grasya, tay, ito, tay, ha. Salamat, tay, mangayam, tay. Saka sako bugas, dara ni Joven Espino Vlog, kag ang grocery nga saka sulpin. Indi ka lang mangayam run. Ay, may tugro kami kanimo. Batuna ang tugro ni Migo Joven Espino Vlog nga saka sako bugas. Kag ang grocery pa, migo. Tugro tatay. Salamat na gani. Amo na. Indi mo paabot sa iya rin, eh, mga gabi. Di, dya lamang mi kanimo run, ah. Ano ba, mangayam ka pa, indi run? Indi run, eh, may bugas, mga dara ko mo, ah. Batuna, tay, ang gamay natun grasya. Halin sa may, ano, kay Joven Espino Vlog, kay Raymond Isaguirre. Kay Raymond mo rin, taw-an mo ko, di nga may bakal, na asin, may darawat, ah. Di, Merry Christmas, tay. Oo. And Happy New Year. Di nga magpanamat makita, ay. May dadarahan mo kami. Ginbisita namon liwat ang urihi nga ermitanyo kang Panay, amo dya si Tay Rafael Sabellano. Kontra kanta, nagaisarahan tana sa tunga kang kabukidan, tay, kay mabalay. Oo. Kag ang dyang tawo, wara't TV, wara't cellphone, wara't internet. Pero kaya na magbuhi nga nagaisarahan. Anang kaimaw, migo, ayam. Yan. May baboy nga Bisaya. Ay. Tapos amo dya ang anang balay. Nagatig-ang tana sa amo dya ka simple. Kag indi tana kamaan kon ano ang paglipas sa panahon, ay bisan kalendar wara, ge, tay, ge? Wara, eh, tatang maan. Wara taramdan tana. Kag nakaeskwela ta, wara bay. Ti ano bay tay imo diya, maman-an mo ang adlaw nga tigtarindar didto sa lawod, sa may Orita? Ano, sa mga pasaulo na, tay, wara tay makaeskwela bay. Ginamaster na lang, ukon ginahamaam na. Pati ang edad ni tatay, nahamaam na lang. Kay kon sa tatay pa man, pira nga edad, tay? 100 anyos, ge? 100, eh. Ang imo bugto si Tay Lodeng, sobra 100 anyos. Sobra 100 tana ana, bay. Oo. So, amo ra, tungod nga ang ginatamdan ni tatay, wara't kalendar, wara't birth certificate, kundi nga ginaisip na lamang ang paglipas kang panahon. Gani, amo dya, ginabatyagan natun nga ermitanyo kang Panay. Si Tay Rafael Samiliano. Kag wara't bata ikaw, tay? Wara, eh, may amo ako sa bilog, mga ayam lamang niya. Ayam lang, imaw lang kag mga manok, mga baboy. Pero kauna, may nobya si tatay. Sin-o karan ngaran ako, tay? Si Lydia ba ito? Si Lydia. Mga iba man karon, aram mo magkamiyatudo, ah. Kaso, nagbalaghanay tanda ni Tay Rafael. Kon amo, naka-experience man ikaw kang ginatawag nga love at first sight. Ano ba, tay, batyagan, tay, kon maghigugma ikaw sa kabayi? Ano imo nabatyagan? Amo ra, day, kon nagtener mo, pati wara man. Pero kon namasyar ikaw kauna, ano ginadara mo? Wara, eh, tumpinsa ra mo, mga dara natun. Pero ti gadara ikaw kang mga karne kang baboy talunon, karne kang usa, mga salig ka suba? Wara. Sa balay daw? Wara ikaw pagdara? Wara ta pagdara ba? Ti nagaistorya man ikaw kag nakakuon nga, "I love you, Lydia." Oo. Nakakuon ikaw kara? Nakakuon ako ito na. Te, kita nyo ke, baskug sa Tay Rafael ke dya. Nakakuon man kuno tana nga, "I love you, Lydia." Tungod nga tana ginapitik ka anang tagipusuon. Apang wara mo, tay, namamirahan ka sa bata, wara gid. Wara, eh. Wara. So, amo ra gani nga ginpili tatay nga magpangabuhi nga nagaisarahanon didya sa may bukid kang Sitio Nabiti. Kanimo, tay, ang pagsirahanon daw wara't problema ikaw, ge? Wara, eh, ako mas bilog mo. Ang suro problemahan mo ang pag-adlaw mo nga pagkaon. Ang kuwan lamang, ang pagpangita lamang, eh, kon buwan-an ako pagkaon. Kaya amo ra gani nga kaimaw natun si Migo Joven Espino Vlog. Nagdara kami kang sangka sako bugas, Migo, ge? Oo, amo na dara Migo Joven Espino Vlog, kag ang sangka sulupin nga grocery. Grocery. Bahul ra dya bulig kay Tatay Rafael. Tungod nga ang triangan nga bugas kara. Siguro buhay ra mga 3 ka bulan, siguro na maubos mo na ito. Gamay-gamay lang sa tatay magtig-ang, eh. May sapi-sapi tana, mga trangkunun, mga plawan, kamoteng kahoy, kamote, mga ube, banayan. Kag kon ano pa nga dula sa palibot. Anang daplian wara't problema, eh, anang Bisaya nga baboy, naihaw na lang ra para sa konsumo. Anang Bisaya nga manok. Kag isa ra kon wara't dapli gid, naganalog sa sapa. Amo sa tatay kaluding kang sili, imo lamang karagkol. Pero kon una, imo karagkol sili. Kadya, gagmay lamang run. Imo lamok ragkul, pero daghan gahig dya. May mga urang patuyaw, talupingan, hubog, tughod, malay, tagang, mga kalampay. Kag kon ano pa nga mga sulud nga isda, parehas kang damagan nira, mga gisaw. Kay duro-duro ra mo dya sa anda nga suba nga dya, kag sapa. Ti, para kanakun daw paraiso man dya eh. Problema, ang magtukad dulhog pasaog suba, tama karayo ka distansya sa may Sitio Orita, Barangay Igsuro. Kag kon panawon na pagto sa may banwa kang Bugasong, tunga sa adlaw. Pero ti, amo kuon nga wara ikaw ti bug-at nga mga problema didya. Ay, ang tanan daw didya run man. Nakita natun. Amo dya ang anang balay ra, tay. Tama kanaba. Ang purpose na kaya, andat nga imaw kaya, tay, is para sa ano, tay, hangin? Hangin, bagyo? Tay. Hay, anang balay nga didya sa nabaw nga porsyon kang bukid. Ti gani kon magbaskug ang hangin, kon naba tana, mas safety kag bakud. Himo sa kugon, giron, may mga tapi, ginabagasan na kang uhay, mga ipgid, para nga ma-maintain ang kapag-unun kadya. Didya lang ga-istar sa atay kaya katurog kung gabii. Didya na kaya, amo ri, wara tana pauntat ka dabok. Para nga ang aso ma-maintain, ang lamok mapalagyo. Amo ya ang anang stock room. Stock room, ang bodega sa babaw, oh. Tanan nga, ano, kaya, dyan na dara, na nabutang. Tatay, gamit na, bugas. Kag mo. Amo dya ti kaimaw, Joby Espino Vlog, ang Kir Gaspi kang Barangay May Bunga. Amo dya ang hilig man sa vlogging, parte sa, ano, amigo, pag-charity, ge. Paki-follow ko ana FB page, ay kon magbahul sa pira ka adlaw, duro pa ana mabulingan. Ti, migo, bilang sangka vlogger, migo, ano ang imo mahandum nga plano, pira ka adlaw? Siyempre, sara rin kung makano, makabulig ta man sa, ano bala, sa pinakapigado? Oo. Parehas kay Tay Rafael nga dya, eh. Dapat mabuligan lang mga mga kadya. Ti para nimo, ano bala ang, ano ang sistema ni Tay Rafael? Ano mahambal mo kana? O, ang mahambal takun nga grabe man gani ang tatay, patas kaya dya. Ay, bata namon sa highway tanda ka Ka-istar? Ka-istar. Pero tatay, wara gid paghalin dya sa anda nga sanag niya mismo nga lugar dya sa ano, sa Sitio Nabiti. Nabiti. Oo. Ano, tay, indi ka maghalin dya, tay? Ano maghalin, ay amo ta atun, amo tana amo na natawhan nanda. Kon amo gali, duna gid ninyo dya sa lugar. Halin kang gamay mo, dya ikaw natawo. Halin kami ka gamay ba, duun ta mo tawo sa, halin sa Kumalaan to. Ti kon may tawo man nga naga-istar dya kauna, mga sayo lang tara. Mga urihi lamang tana iba nga mga day-o. Mga day-o, migratory. Oo. Amo ra ang indi tana mabuhay dya, indi kasawa. Amo gani ra, ay, miya gani kuno, nga Amo ra nga si Tay Rafael tana nga, indi gid maghalin, tungod nga duna tana, kag amo gid dyang pinakatumandok kita, no? Tumandok sa lugar. Tumandok gid dya sa lugar kang ay, kuna ana, ay, kuna ana. Ay, kuna ana, la, kasara, ra, kang pabay-an ti katuruk namo, kay iba, mga, indi magtinir, kuna ana, kasara, kabalak-an. Bali kabaton timo, tay, ka senior citizen run? Wara, wara ta kabani kabaton. Pero ti, sa edad mo ra, dapat makatiraw man ikaw kang grasya ka gobyerno. Ang iba ta nga, amo ta nga may senior citizen tana, laga na mga maam sa mga ulita nga. Akun tay wato, ako, ako, no, kuno, kuno. Ang imo birth certificate, wara? Wara gani. Ati dapat ka, ano mo, iproseso mo ito sa may registrar office. Ma-late registration ikaw. Para kabaton ka grasya, halin sa senior citizen.